varias ocasiones había escuchado hablar de una playa secreta acá en Boston. Pues en esta ocasión me los traje a conocerlo. ¿Y sabes qué es lo mejor de esta playa? Puedes venir en transporte público y puedes disfrutar de las vistas hacia la pista de aterrizaje del aeropuerto Logan Boston, donde vas a ver todo el tiempo aviones aterrizando, despegando y disfrutar un día de playa. Es una zona muy tranquila y poco conocida, así que acompáñenme en este recorrido y al final les voy a dar la ubicación y cómo llegar a ella. Bueno, visitar esta playa es un plan perfecto para venir en familia. Puedes disfrutar, como les decía, de la playa. Los amantes de la playa y los amantes de la aviación pueden disfrutar. Mientras disfrutan de la playa, pueden ver todo el tiempo aterrizar y despegar aviones, ya que esta playa está a todo el frente del aeropuerto Logan. Acá lo pueden ver al fondo. Bueno, la playa cuenta con servicio de salvavidas en la temporada del año, pues en el verano. Acá puedes encontrar helados, algunos snacks y está relativamente cerca a muchos restaurantes. Pues por el tema de la comida es un tema del cual no te debes preocupar e igual puedes traer para hacer un picnic, bueno, disfrutar en familia. Ahora no solo vas a encontrar playa, zona de picnic también vas a encontrar, como les decía, cuenta con salvavidas en temporada del año, como en el verano. Aparte de que puedes disfrutar todo el tiempo de ver despegar aviones, también hay canchas deportivas, hay algunas canchas de tenis, de baloncesto. Todos los amantes del deporte también pueden venir y disfrutar un rato del deporte. ¿Qué me encanta de esta playa? Que es una playa poco conocida por los turistas. Entonces es una playa que no está muy llena de gente todo el tiempo. Realmente es hasta poco conocida para las personas de Boston. Entonces buen lugar para venir y pasar en familia, disfrutar un buen rato. La playa se llama la playa Constitution Beach en East Boston. Aquí podemos observar cómo los aviones están haciendo fila para el despegue.
Como les decía, entonces la playa la puedes visitar en transporte público, lo puedes hacer en tu vehículo, las puertas están abiertas hasta las 8, el parqueadero es totalmente gratis, entonces por tema de parqueadero en costos, si vienes en tu vehículo no te debes preocupar. Y si hablamos de llegar en transporte público, lo puedes hacer en el tren en la línea azul. Vas a llegar hasta la estación Orange y ahí te vas a bajar, cruzas el puente y estás en la playa en menos de 5 minutos. Entonces este puente peatonal es el que te trae desde la estación Orange y está realmente a unos pasos de la playa. Bajas del puente y quedas en la playa de inmediato. Encuentras buenos árboles donde puedes venir y descansar, puedes hacer picnic. Bueno, ya saben. Bueno, y como dato curioso de esta playa, esta no es una playa natural, esta es una playa creada artificialmente, más o menos en los años 50, por la ciudad de Boston, con el fin de darle recreación a la gente, ya que digamos alrededor de Boston no se contaba con muchas playas públicas. Entonces ahí el dato curioso, es un lugar tranquilo para descansar. Bueno, no, espero les haya gustado el video, recuerden suscribirse al canal, apoyarme con un like para que no se pierdan todos los videos que hago. Hay muchos videos sobre la ciudad de Boston, así que nos vemos en un próximo video.